الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziya Rohingya National Education Board or torfóttun así añí onorar bái. Foila cúrut mazé aziya añára así nizor koumor fuain ókkol, yáni nizor zator báiyain ókkol ar bóinain ókkol hoddúr dinottú din ar develop ór hoddé, torki ór hoddé jiníccán añára aziyar bidiyot mazé buzí faijjum. Bangladecór muhájer refugee camp ottún uggúa bidiyo re pec goijjé, ze bidiyot mazé Islam dormoye ki cíka ar iínoré Arobi zubanottún ar Urdu zubanottún nizor zubanot mazé hondilla cúndor gorí gorí re hoódde ar foradde iínoré onorá dekíyore nizorár fuain suaindóre bólke nizorá foribálla arzu ar tamanna ókkol foida óibo. Tóile age aiyí añára bidiyo sai, ze bidiyot mazé kessú becá becí jiníc ókkol añára cíki faijjum, iínoré muúmikká añárar zibonor mazé zodi añára apply gorí foribálla ar zanibálla kucíc gorí de óite gele añára kamiyabi ókkol hásil gorí faijjum buli hoiyóre boro boro Rohingya koumor alem ókkole ar mastor ókkole dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé lekédde en asé. Tóile aiyí age añára bidiyo sai, bidiyor fore ze honó zagattún, ze honó decóttún mana thiañ foicá sára fonná foribálla soódde óite gele onorá mana thiañ foicá sára fonná foribálla ar mouka faiba. Hás goríyore endilla Bangladecór refugee camp or mazé modorasa, mottob, iskul ókkolot mazé foraibálla mastor edde kitabor zoruriyot óite gele mastor edde kitabor bebosta yó gorí diya zaibo Rohingya National Education Board or torfóttun. Tóile aiyí age añára bidiyo ware sai. Talimul Islamor ekor hissá. Talimul Islamor ekor hissá. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Islame ki cíka? Islame ki cíka? Sual. Sual. Tui honnó? Tui honnó? Yáni. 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 Muzahabe hísabe. Muzahabe hísabe. Tuáñr nam ki? Tuáñr nam ki? Juab. Juab. Musolman. Musolman. Sual. Sual. Musolman. Musolman. Sual, Musolmanor. Sual, Musolmanor. Sual, Musolmanor. Sual, Musolmanor. Muzahabor. Muzahabor. Nam ki? Nam ki? Juab. Juab. Islam. Islam. Talimul Islam. Talimul Islam. Talimul Islamor ekor hissá. Talimul Islamor ekor hissá. Aziya ek kelasor ekor hissá tún Talimul Islam cúru goijjí de no? Talimul Islamor ekor hissá. Talimul Islamor ekor hissá. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Islame ki cíka? Islame ki cíka? Islame ki cíka? Islame ki cíka? Sual. Sual. Tui honnó? Tui honnó? Sual goijjé? Tui honnó? Yáni. Yáni. Yáni muzahab hísabe. Yáni muzahab hísabe. Tuáñr nam ki? Tuáñr nam ki? Muzahab hísabe tuáñr, muzahab hísabe tuáñr nam ki? Juab. Juab. Musolman. Musolman. Juab de. Musolman. Musolman. Sual. Sual. Musolmanor. Musolmanor. Muzahabor nam ki? Muzahabor nam ki? Sual goredde. Sual goredde. Musolmanor. Musolmanor. Muzahabor nam ki? Muzahabor nam ki? Juab Islam. Juab Islam. Juab de. Islam. Islam. Bidiyo uggwáttun buzí faijjí de, añárar communityttún, añárar koumottún, añárar zuban hoóde íba hondilla zoruri hoódde yían e ottót mazé buzí faijjé. Becá becí zulúm solér ehónor ottót mazé híndilla Arkanor bútore Bormar zalem sorkare zug zug dóri zulúm gorí gorí aite aite ehónor ottót mazé Mog koum ziín niki asé, iíne miliyóre Rohingya communityre ektorfiya kúni hamala dine edde raite gorát asé de yían fottí uggwá Rohingya báiye ar bóine zano de héçe bútore. Nizor koumoré añára zodi zalem ókkolor zulumottún, zalem Mog ókkolor zulumottún, zalem Mog government ókkolor zulumottún zodi añára basaibálla saidde óti gele Rohingya koumor buzaiya alem ókkole ar mastor ókkole dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé lekédde, añárar communityttún elómdar óo foribó hoiyóre hoódde yíanoré añára fúni táki. Tóile báiyain ókkol ar boinain ókkol, yiánor zoriya fura Rohingya komiunitir basá basá mastor ókkol ar alem ókkol loiyóre nizor komiunitire fonná foóñsaibálla en uggúa platformore toiyari gorá giyé. Platform ibáre toiyari goijjé de beci agor dara platform ibáre toiyari goijjé. Uggúa mazé héndilla cót cót héndilla maiyafuain mastor ókkol asé, héndilla ogona morotfuain mastor ókkol dine de raite nizor koumor hémmotot mazé jori asé. Onoráre beggúnore aros gorir tarálla ókkole, Bormar zalem Mog ókkole zulum gorédde, zulum iínottún basaibálla kucíc gorédde Rohingya koumor elómdar mastor ókkol ar moloi sáf ókkol. Onorá beggúne zano de héçe bútore nizor koumottún fonná baade oinno ekkán dusara way nai buli hoiyóre hámica onorá motivate ókkol añáráre diyat táko. Añára onoráre aros gorir. Onorár ziín niki Fewán zani atarafor mazé asé de zaga ókkol asé, iínot mazé modorasa fora de, iskul fora de zaga iínot mazé foraibálla mastor edde kitab zoti onorá lagedde óite gele, añárar loi taalukot gorédde óite gele mastor edde kitafor bebostá yó onoráre gorí diya zaibo, maana thiañ foicá sára. Koumi Fonnar Board hoóde uggúa mazé héndilla hámica maana thiañ foicá sára dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé kitab ókkol dedde, mastor ókkole fonná foradde en asé. Héçe bútore gorí zoti one yó fonná foraibálla onor komiunitire soódde óite gele onor duara yó sombób. Añárar eskrinor mazé nombor di de, nombor un loi taalukot goríyore añárar komiunitir fuain ókkolore fonná foraibálla hissá loibálla onorá Rohingya komiuniti ókkolore aros gorá zar. Añára hámica onorár muntún e dóronor vidiyo ókkol upload gorí gorí táki, ze vidiyor duara nizor koumottú, yáni nizor nosolottún muntún aiyédde new generation ókkolottún yad táke man ar zana táke man nizor koumor elómolla buliyóre hondilla gorí mehénnot goijjíl hoódde Rohingya komiuniti hoóde une nizor feçore bát nodi, sogóre gúm nodi, bibi baiccáre kurbani diyóre hár wottót mazé nizor koumor sinta edde fikír gorát mazé Rohingya koumor buzóiya mastor ókkole ar buzóiya alem ókkole ar añárar boinain ókkole fonná foradde ar foredde en asé. Añí ekeze hámica onoráre aros gorír, endilla ze honó decóttun online or through loi zoti, yáni online or mazé zoti fonná foitto soódde óite gele, añárattún WhatsApp group ókkol asé, endilla adá class ottún loti zaiyóre, endilla or level ot zeto class foijjonto asé, héto class ot foredde hádis ókkolore torjuma gorí, Kuran Córifore torjuma gorí gorí foredde en asé. One yó zoti foitto soódde óite gele screen or mazé asé de nombor iín loiyóre taalukot gorí one fonná foribálla hissá loi faribán online or through loiyóre. Ar zoti héndilla Bangladecór sorzobinot especially zeçé niki añárar komiunitir manúic ókkol, añárar koum ókkol ze zagar mazé niki beci asé, hé zagat mazé modorasa ziín niki asé, iskul ziín niki asé, iínor mazé zoti onorá añárar mastor ókkolore zoti 10 minit, 15 minit zoti cómoi dóde óite gele añárar mastor ókkole yó onorár fuañre fonná foraibálla hissá loi faribó. Aziyar vidiyore etukkún foijjonto no thani soiya ar funoiya fottí uggúa Rohingya báiyore cúkuran, jazakumullahu khair. Muntún aiyédde vidiyo ókkolore hókkolore golot tábella buli Koumi Fonnar Board or YouTube channel ore subscribe gorí rakón, Facebook page ore follow gorí rakón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.